Дуун хамбы. Караван песен. Үдэшын мэндэ, хүндэтэ радио шагнагшад! Мүнөөдэрэймнай дамжуулгын хүгжэмтэ хамбышан, Буряад ФМ радиогой захирал, Буряадай олониитэдэ үнинэй мэдээжэ сэтгүүлшэн Жанна Чимитовна Дымчикова. Сайн байна. Сайн байна. Таниие урихамнай ехэ удха ушартай. Июлиин 31-дэ Буряадай соёлдо горитой ехэ үйлэ хэрэг болохоор хүлеэгдэнэ. Ород драмын театрай тайзан дээрэ хоёр гүрэнэй үхибүүд эб найрамдалай оршон байгуулан, урдань оройдоо үзэгдөөгүй тоглолто харуулхань. Үбэр Монголой талаһаа «Эгшэг долоон» гэжэ үхибүүдэй хамталиг, Буряадаймнай зүгһөө «Мүнгэн хонхонууд» гэжэ хүүгэдэй дуунай студи. Энэ студи танай үүсхэлээр байгуулагдаһан гээшэ, Жанна Чимитовна. Тиигээд энэ түүхыень хөөрэжэ үгыт даа, манай радио шагнагшадта ехэ һонин байха аабза. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, энэ студиин бии болоһон тухай би олон дахи хөөрэһэн байхаб. Юуб гэбэл, 1997 ондо Буряадай гүрэнэй телевиденидэ ажаллажа эхилһэн байнаб. Тиихэдээ хүүгэдэй редакцида хүдэлжэ байхадаа, хүдөө нютагуудаар ябахадаа, хүүгэдэй дуулаха дуун гэдэг юумэн ехэ үсөөн байна гэжэ ойлгоһон байнаб. Тиигээд һүүлдэ Соёлой яаманай мэдээсэлэй түбтэ хүдэлжэ байха үедөө хүүгэдэй, буряад хүүгэдэй дуулажа байха дуунуудые бүтээел, хэел гэһэн тиимэ асуудал гээл даа, Тимур Гомбожапович Цыбиковай урда табихадамни, тэрэниие дэмжээд, баһа нэгэ грантын туһаламжа эгээл түрүүшын 250 мянган рубль мандуудта үгэжэ, тиигээд тэрэ түрүүшынгөө диск, «Би томо болооб» гэһэн нэрэтэй дискые гаргаһан байнабди. Яһала олон хүн энэ ажалые бүтээһэн байха. Тиигээд мүнөө энэ 7 жэл үнгэрбэ гээшэ тэрэгэнһээ хойшо. Тиигээд нэгэ дахи тэрэ ажалаа эхилһэнэйнгээ һүүлдэ яахабши, тэрэшни нэгэ зогсохын аргагүй, саашаа ямар дуунуудые дуулаха гээшэбибди, энэ «Мүнгэн хонхонууд» бии болоһонойнь һүүлдэ ямар дахяад шэнэ бүтээл гаргаха байнаб, тиигээд хүн зон асуужа байхадань, тиигээд лэ өөһэдөөшье мэдэнгүйгөөр мүнөө гурбадахи дискые гаргажархибабди. Гурбадахи дискмнай 13 дуутай. Тэрэмнай Москва хотоһоо мүнөөдэр бууба гэжэ дуулдаба. Тиихэдэнь хоёрдохи дискмнай «Аша зээнэрэй дуун» гэһэн нэрэтэй диск, тэрэмнай 21 дуутай. Тиихэдэнь «Би томо болооб» гэһэн түрүүшын дискмнай 18 дуутай. Тиигээд энэ юундэ «Би томо болооб» гэһэн нэрэтэйб энэ дискмнай гэхэдэ, Байгал театрта хүдэлдэг мэдээжэ хүгжэмшэн, дирижёр, композитор Галмандахын Баттулга хүдэлнэ гээб даа. Тиигээд Баттулгатай нэгэ хөөрэлдэхэдэмни хөөрөө һэн. Би бол өөрөө юун, хүгжэм зохёогшын хүү гээшэб гэжэ. Минии эсэгэ Галмандах Монголдо аргагүй мэдээжэ хүгжэм, хүүгэдэй дуу зохёодог хүгжэм зохёогшо гэжэ хэлээ. Тиигээд абамни 700 гаран хүүгэдэй дуу бэшэһэн гэжэ хэлээ. Тиигээд ямаршье хүүгэдэй концерт юумэн юумэн болоно бай, тиихэдээ минии абын дуу дуулдаг гэжэ хөөрөө һэн. Тиихэдээ би нэн түрүүн энэ Баттулгада хандаһамши, мандуудта дуунуудые бэшэжэ үгыш даа гэхэдэмни, шүлэгүүдые үгы гэжэ хэлээд лэ, Баттулга энэ манай түрүүшын дискэдэ гурбан дуу бэшэжэ үгөө: «Би томо болооб», «Нэрэгүй нэхытэ», «Би дуратайб» гэжэ дууень үгэ хүгжэмынь өөрөө бэшэжэрхиһэн. Тиигээд энэ дискмнай иимэ нэрэтэй болоһон. Тиигээд энэ дуугаа шагнажа болонол даа. Түрүүшын ямар дуу? Түрүүшын дуумнай, тиигээ һаа, но, хоёр дууень шагная: «Нэрэгүй нэхытэ», тиихэдэнь хоёрдохи дуумнай «Би томо болооб» гээд нэрэтэй байха. Нэгэ энэ дуунуудаймнай үгыень Цырен-Ханда Дарибазарова бэшээ, хүгжэмынь Баттулга. «Нэрэгүй нэхытэ» гэжэ дуу Тудупов Жамьян дуулана. Тудупов Жамьянмнай мүнөө һургуулияа дүүргэхэ боложо байһан байха даа, 47-дохи һургуулиин һурагша һэн. Тиигээд «Би томо болооб» гэжэ дуу Эрдэни Гармаев дуулана. Шагная. Би томо болооб, һургуулида орооб, үглөө бүри нарантай урилдан ошоноб һургуулида. Би томо болооб, һургуулида орооб, уян олон нүхэдтэй үндыжэ ябанаб һургуулида. Би томо болооб, һургуулида орооб, эрхим зулгы багшатайб, ехэл дуратайб һургуулида. Би томо болооб, һургуулида орооб, үглөө бүри нарантай урилдан ошоноб һургуулида. Урилдан ошоноб һургуулида. Нэрээ хэлыш гэхэдэм, нэгэшье абяа гаранагүй. Ши нэргүй нүхэдэй. Танилсая гэхэдэм, түмбэй нааша харанагүй. Ши нэргүй нүхэдэй. Нүхэсэе гэхэдэм, намда гараа үгэнэгүй. Ши нэргүй нүхэдэй. Аргадаа эмхилбэл, амандаа уһа болгоногүй. Ши нэргүй нүхэдэй. Ши нэргүй нүхэдэй. Зэ, ши нэрээ нэрэтэйш. Арьяа. Жанна Чимитовна, энэ «Мүнгэн хонхонууд» байгуулагдаһаар 7 жэл үнгэрөө, энэ 7 жэлэй туршада хэды ехэ ажал хэгдээ гээшэб, хэлэбэ гээшэт, энэ мүнөө гурбадахи дискэнь «Нара хараад, танилсалга» болохоо байна гээшэ июлиин 31-дэ. Тэрэ тиихэдэ 53 дуун, 41 видеоклип. Эдэ бүгэдые бүтээхын тулада баһа багшанарай хубита ехэл байгаа ёһотой. Тиимэ, тиимэ. Юуб гэбэл, энэмнай нэгэ хүн бүтээжэрхихэ гэхын аргагүй болоно ха юм даа. Нэн түрүүн хадаа энэ хүгжэмэй талаар гэжэ хэлэе, хоёр багшанар аргагүй ехэ ажал үхибүүдтэй хүдэлжэ бүтээһэн байха. Сарантуяа Жалцанова гээд нэрэтэй манай саунд-продюсер болоно. Тэрэ дуунуудымнай гэбэл эхинһээн эхилээд лэ дууһатар нотыень хуу хаража байгаад лэ, ямар дуу энэ дискэдэ орохоб гэжэ энэ басагамнай, хоёр багшанарнай хуу шэлэжэ абадаг. Тиигээд Сарантуяа болбол баһал энэ мүнөөдэртөө манай Буряад ФМ радиодо интервью үгөө. Тиихэдээ тэрэ Эрдэни Жалцанов, Баярма Жалцановтанай гэр бүлын ехэ басаганиинь болоно. Тиихэдээ ехэ бэлигтэй басаган, нүгөө ганса үхибүүдтэй хүдэлхэ тэрэмнай бэлиг гээшэмнай нэгэ болоно. Хоёрдохи бэлигынь болбол тэрэ Москва хотодо аргагүй ехэ дүршэлтэй болоһон тиимэ студинүүдтэ хүдэлжэ, студийна ажал гээшэмнай баһа ехэ ажал болоно, аха. Тиихэдээ Москвада баһа хэды жэлэй туршада оюутан байхадаа үхибүүдтэй хүдэлжэ, нүгөө баһа мүнгэ юумэ олодог байгаа гэжэ хэлэе, аха. Тиихэдээ тэрэ ехэ дүй дүршэлынь хуу энэл гурбан дискэнүүд соо хуу гараа гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиихэдэнь хоёрдохи багшамнай Сэсэгма Цыбиковна Ринчинова, Захаамин нютагтай, ехэ һайхан һанаатай эхэнэр, үхибүүдтэ дуратай, өөрөөшье юумэ зохёожорхидог. Тиихэдээ нүгөө һайн баян буряад хэлэтэй байхадаа, манай студидэ элдэбын үхибүүд ябадаг, нүгөө буряадаараа үгэ юумэ нүгөө һайнаар уншажа шадахагүй гээл даа, зариманиинь жааханшье байхадаа. Тиихэдээ тэрэ үгэ юумэн дээрэнь ехэ тодоор, һайнаар үхибүүдтэеэ хүдэлжэ байдаг багшамнай болоно манай энэ студиин хүтэлбэрилэгшэ Сэсэгма Цыбиковна Ринчинова. Тиихэдэнь энэ клипүүдые бүтээхэ гэжэ энэ, юун гэжэ хэлэхэб даа, ехэ тобшо ажал. Юуб гэбэл, тэрэ организационно ажалынь ехэ, тэрэ клип буулгадаг зонуудтай хөөрэлдөөд, хайшаа ошохоб, ямар машинада һуужа ошохоб гэжэ эхилээд лэ, аха. Тиихэдээ энэ манай радио шагнажа байһан зон компьютерта дүтэлөөд лэ, «Мүнгэн хонхонууд» гэжэ поиск соо бэшээд лэ, тэрэ клипүүдымнай хаража байхадань болохо. Мүнөө дээрээ 41 клип бүтөөд байна. Тиигээд һаяар баһал нэгэ долоо-найман клип баһал бүтэжэ хуу гараха байнал даа. Энэмнай, аха. Тиихэдээ хэд манда клипүүдые буулгадаг бэ гэхэдэнь, баһал олон зон бии, олон клипүүдые Юрий Подхоев гээд нэгэ Курумканай хүбүүн буулгаа. Тиихэдэ «Мир Бурятии» телеканал, эгээл түрүүшын «Би томо болооб» гэһэн дискын дуунуудые Баярма Владимировна Жалцанова тэндэ хүдэлдэг байха үедөө баһа олон клипүүдые буулгаһан байна. Байгал далайн эрьедэ ошожо байгаад лэ, парк Юбилейный соо. Тиигээд тиихэдэнь Максим Дашинимаев, «Уулзар» гээд компани баһа байдаг, аха. Энэ һүүлшын хэды жэлэй туршада Пүрэв Доржо гээд нэгэ бэлигтэй найруулагша бии болонхой, Улаан-Үдэдэмнай байдаг. Баһал ганса манадтайшье, манай үхибүүдтэй бэшэ, нилээд олон дуушадтай суг хүдэлжэ, хэды-хэды клипүүдые баһа бүтээһэн байна. Аха, тиигээд мүнөө болбол энэ манай багшанар тухайгаа хэлэжэ байгаа хадаа баһа хэлэхээ һананаб, Сарантуяа багшамнай, юу, өөрөө хүгжэм зохёодог. Аха. Тиигээд нэгэ дууень баһал шагнажа болоно, энэ түрүүшын дискэһээ «Һолонго» гэһэн нэрэтэй дууниинь, үгэнь Цырен-Ханда Дарибазаровагай, хүгжэмынь Сарантуяагай болоод, Галя Маланова гээд нэгэ басаган дуулаха. Тэрэ үедэ энэ басаган, барагханай басаган, Курумканай. Тэрэ үедэ лицей-интернатта һурадаг һэн, мүнөө дүүргэһэн, оюутан байжа, оюутан болонхой байһан байха гэжэ һананаб. Тиигээд энэ дуу баһа клипынь, хүндэтэ радио шагнагшад, хараарайт, тэрэ клипымнай гол рольдо гэжэ хэлэел даа, уран зурааша Бальжинима Доржиев оронхой. Энэ Зоригто Доржиеваймнай эсэгэ. Аха. «Һолонго» гэһэн дуу мүнөө шагная. хамбы. Караван песен. Жанна Чимитовна, иигэжэ үхибүүдэй эхэ хэлээрээ дуулажа байхыень бүгэдэ зон өөгшөөн шагнадаг гэжэ мэдэнэбди. Тиигээд энэ иимэ буряадаар дуулажа байха студитэй болоһондоо ехэ омогорходог, баярладагбди. Тиигээд энэ түүхэтэ хэрэг хэгдэжэ байна гэхэдэ болохол даа. Юундэб гэхэдэ, энэ дуунуудынь, иигээд лэ клибүүдынь саашадаа түүхэдэ орожо, эдэ үхибүүд жаахан байгаад, багахан байгаад дуулаһан аад, мүнөө томо бүдүүн зон болошоод ябахадаа, өөрыгөөшье хараха, энэ түүхэдэ орооб гэжэ ехэ баярлаха. Тиимэ, энэ болбол нээрээшье шэнэ буряад-монгол арадайнгаа эдир үетэндэ зорюулһан энэ дискымнай дуунууд хуу булта үргэн дэлисэтэйгээр хаа хаанаа олон түмэндэ хүрэг лэ гэжэл энэ бүхы ажал хэгдэһэн байна. Тиихэдээ энэ олон зон хуу булта мэдэнэ гээбди даа, «Эжыдээ дуратайб, мамадаа дуратайб, пападаа дуратайб» гээд нэгэ дууладаг Базар Цырендашиевай, Цырен-Дулма Дондогойн бэшэһэн дуун байдаг. Тиигээд энэ дууе өөршэлэн ондоо болгоогоод, гээл даа, үгэ нэмээд дуулая гэжэ энэ мүнөө үбэлдөө хөөрэлдэһэн байнабди Сэсэгма Цыбиковнатай. Тиигээд манай Буряад ФМ радиодо аймаг бүхэнһөө ажаллажа байһан манай сурбалжалагшад нютагтамнай яагаад эжы гэдэг үгэ, бэри гэдэг үгэ, тиихэдэнь эгэшэ дүүгээ юун гэжэ хэлэдэг бэ гээд хуу булта бэшээд үгөө. Би тиихэдэнь тэрэ бэшэһэн юумыень Сэсэгма Цыбиковнада ябуулхадамни, үнишье болонгүйгөөр тэрэмни хуу үгэнүүдые зохёогоод, тиигээд энэ «Эжыдээ дуратайб» гэһэн дуумнай мүндэлһэн юм байна. Тиигээд энэ дамжуулгада бэлдэжэ байхадаа, тоолоходомни, манай энэ Буряад ороноймнай нютагуудаар эжы гэһэн үгэеэ, тэрэ хүгшэн эжытэеэ, нагаса эжытэеэ болоно лэ даа, 11 ондоогоор нэрлэнэ. Бэри гэһэн үгые 10 ондоогоор баһа хэлэжэ байна. Эгэшэ дүүгээ болбол бүри 15 ондоогоор хэлэжэ байна. Тиихэдээ энэ бол Одоо буряад хэлэнэймнай баяниие, баян гэжэ гэшэлнэл даа. Тиимэ, тиимэ. Баян хэлэн гэжэ. Тиигээд эдэ үхибүүднай дуулахадаа, Сэсэгма Цыбиковна нүгөө өөрөө һайн буряад хэлэтэй байхадаа, ямар нютагта яагаад хэлэдэг бэ, тэрэ диалекттайгаар гэжэ хэлэхэ гү, нютаг хэлээрэнь үхибүүд хуу дуулаһан байна. Аха. Энэ шэнээр мүндэлһэн гэхэ юм гү, энэ «Эжыдээ дуратайб» гэжэ олондо мэдээжэ дуу. Мүнөө шагнахамнай? Шагная. Үргэн Буряадай хүхюухэн үхибүүд мэдээжэ дуунай айлга доро нютаг хэлээрээ эгэшэ эжынэрэй нэрэнүүдтэй танилсуулхамнай. Түнхэн һайхан нютагта мамамнай Иби, хүгшэн эжымнай Теби, ахадамнай Тэбэ. Ибидээ дуратайб, Тэбэдээ баяртайб, Ибидээ, Тэбэдээ дуугаа дууланаб. Захалын Захааминда хүгшэн эжыгээ Тоби гэгшэ юм. Хударайн дайдада Тоодой гэнэди. Тобидоо дуратайб, Тоодойдоо баяртайб, Тобидоо, Тоодойдоо дуугаа дууланаб. Би Хяагтаһаа, бабушкаяа Нагасши гэнэбди. Манай Задада хүгшэн эжымнай Эмгэй болоно. Нагасшидаа дуратайб, Эмгэйдээ баяртайб, Нагасшидаа, Эмгэйдээ дуугаа дууланаб. Манай Бусалта Мухар-Шэбэртэ эгэшэмнай Баабай. Харин Хэжэнгэдэмнай Хэтэй гэдэг, Хүсөөтэдэ баһал Хэтэй. Минии Захааминда ахай гэгшэбди. Эгэшэдээ дуратайб, ахайдаа баяртайб, эгэшэдээ, ахайдаа дуугаа дууланаб. Зэдын аймагта болбол эгэшэеэ дүрбэн янзаар хэлэнэ. Дээдэ Тори, Алтагта үшхэй гэдэг, заримдань адяа, жужа, нүгөө нютагуудынь жажа гэнэ. Үшхэйдөө дуратайб, адяадаа баяртайб, жужадаа, жажадаа дуугаа дууланаб. Бүри Байгал агаарай долгиндо, улаан Сүүхын шаргалжанда, эжынгээ эжы, ажы, абынгаа эжыгээ эмэгэ, абынгаа эгэшэ дүү абгажан, эжынгээ эгэшэ дүү нагсхай. Ажыдаа дуратайб, эмгэдээ баяртайб, абгажандаа, нагсхайдаа дуугаа дууланаб. Аглаг һайхан Агада, Хоридо эгэшэмнай абжаа, абгай гээшэ даа. Абжаадаа дуратайб, абгайдаа баяртайб, абгайдаа, абжаадаа дуугаа дууланаб. Хударайн дайда сестрагаа дядя гэнэбди. Манай Оһын аймагта мамамнай эхэ, старшая сестра ади, бабушкамнай төөдэй. Дядядаа дуратайб, төөдэйдөө баяртайб, адидаа, төөдэйдөө дуугаа дууланаб. Намай шагны манай Сэлэнгын зон аймаг соогоо бабушкай эмэгэ, һамай, сестрагаа хээтэй баабай, үшхэй ажай, невесткэеэ хээтэй ахай, бэри ажгай гэжэ нэрлэдэг. Һамайдаа дуратайб, ажайдаа баяртайб, бултандань зорюулан дуугаа дууланаб. Орожо ерэһэн бэри басаган Агада бэри, Ахада бэри ахай, Захааминда эзы, Зэдэдэ ахай, Дээдэ Торидо шэнэхэй, Хурамхаан Торгажанда бэригэн, Хэжэнгэдэ абгайхан, Хударайн дайдада һайхан басаган. Буряад сайхан дайдын нютаг хэлэн баян даа. Нагаса эжыдээ дуратайб, хүгшэн эжыдээ баяртайб, эжынэртээ зорюулан дуугаа дууланаб, дуугаа дууланаб. «Мүнгэн хонхонууд» гэһэн студиин үхибүүд ямар бэрхэ бэлигтэй багшанартай байна гээшэб. Мүнөө энэ Сэсэгмаа багшын бүтээлтэй мүнөө танилсабабди. Тиихэдэ Сарантуяа багшын бүтээлтэй танилсаа һэмди. Тиигээд энэ багшанарнай хүгжэм зохёохо, үгыеньшье зохёохо, тиимэ ехэ бэлигтэй бэрхэ багшанар байнал даа. Тиигээд та энэ Баттулга хүгжэмшэн тухай хөөрөө һэнта. Тиигээд үшөө ямар хүгжэмшэн хүдэлдэг гээшэб энэ үхибүүдээрнай? Тиихэдэнь энэ хоёрдохи диск соогоо бол бидэн тэрэ «Аша зээнэрэй дуун» гэһэн диск соогоо нилээд олон тэрэ совет үедэ бэшэгдэһэн дуунуудые үхибүүднай хуу дуулаһан байна. Аха, тиихэдээ тэндэ бол юун лэ даа, Юрий Эрдынеевэй, Базар Цырендашиевай, Лариса Санжиевагай гээл, Баяр Батодоржиевай, Даша-Дондог Жалсараевай, Дагба Ринчиновай гэжэ байгаад лэ, Ринчин Бурхиевай, Ким Раднаевай, олон зоной дуунуудые дуулаһан байнабди. Тиихэдээ энэ Базар Цырендашиевай энэ ехэ зохид дуунууд болоо гэжэ һанадагби. «Намар», «Бээлэйм», «Үбэл» гэжэ байгаад дуунуудынь. Аха, тиихэдээ би мүнөө хэн тухай хөөрэхөө һананаб гэхэдэ, Наран-Баатарай Нараюу тухай хөөрэхөө һананаб. Түрүүшынгөө диск хэхэдээ би Нараюуда бэшэг бэшэжэ, манда туһалыш даа, дуунуудые бэшыш даа гэжэ хэлэхэдэмни, үни болонгүй би хоёр дуу бэшээб гэжэ намда шэмээ үгөө. Би шүлэгүүдые үгты гэхэдэнь, шүлэгүүдые, хэды хэды манай буряад поэдүүдэй шүлэгүүдые согсолоод лэ үгөө һэм би. А тэршье Улаан-Үдэ ерэнхэй байгаа. Тиихэдэнь хуу саарһан дээрэ гаргаад үгөө һэм би. Тиигээд үни болонгүй тэрэ хоёр дуу зохёогооб гэжэ хэлээ, дүүжэн, даажан, улаалзай гээд. Тиигээд лэ Монголоо ябаһан байгаа. Тиигээд Нараюумнай гэнтэл харюусахаа болёод лэ, олдохоо болёод лэ, алим бэ нотаниинь тэрэ дуунуудайшье хаана гээшэбши гэхэдэмнай, тэрэмнай ехэ ажалтай болоод лэ, Бээжэн хотодо олдохоо болошоо тэрэмнай. Тиихэдэнь тэрэ үедэ 12, 13 оной зун болоно гээшэ гү. Би өөрөө Үбэр Монгол командировкада гараһан байгааб. Тиихэдээ тэрэ үедэ Баруун Зүүнэдтэ, Шэлын голой, тэндэ ошоод байхадаа ехэ һонин газараар ябаабди бидэ. Тэндэ Дэмчиг Доноров гэдэг энэ ехэ мэдээжэ дээван гээд лэ Хитадта хуу хэлэдэг. Үбэр Монголые тиимэ тусгаар өөрын улас гүрэн болгохо гэжэ ехэ тиимэ ажал ябуулһан хүн байна. Өөрөө болбол тэрэмнай одоол тэрэ дээдэшүүлэн гээл даа, одоол тэрэ Чингис хаанһаа ябаһан угтай, дээдэ угтай хүн. Тиихэдээ тэрэ Зүүнэдтэ музейнь нээгдэнхэй байгаа. Бидэ тэрэ музей юумыень хаража, ямар тиимэ һонин хүн гээшэб гэжэ хаража, өөрөө тэрэ өөрын, тэрэ Үбэр Монголынь болбол өөрын мүнгэтэй байгаа. Саарһан мүнгэ гаргадаг, өөрын сэрэгтэй болонхой байгаа. Тиихэдэнь тэрэ басагадай һургуули гэжэ нээнхэй байдаг байгаа. Тэрэ басагадай һургуулида һураһан һурагша нэгэ эхэнэртэйнь уулзаһан байгааб. Аргагүй тиимэ нэгэ һонин музейёөр ябаад лэ. Харин энэ Дэмчиг Доноров тухай хөөрөөбэл, тэрэ хүн болбол тэрэ ехэ ажал ябуулжа байгаад, эрхэ сүлөөгүйнгөө түлөө, иигэжэ Үбэр Монголойнгоо арад түмэнэй түлөө тиижэ тэмсэлгын ехэ ажал ябуулжа байхадань, дэлхэйн хоёрдугаар дайн болоод, һанана гээбта даа, тэрэ хэмнай, манай Зүблэлтэ гүрэмнай, тиихэдэнь монгол арадаймнай баһа сэрэг юумэнүүд Үбэр Монгол руу нэбтэржэ ороод лэ, тиигээд тэрэнэй һүүлдэ, тэрэ ехэ хоёр гүрэнүүдэй хэлсээнэй һүүлдэ Үбэр Монголнай Хитадай болоһон байна ха юм ба. Тиихэдээ Дэмчиг Доноров болон өөрөө тиимэ олон ганса бэшэ, тиимэ эхэ орондоо дуратай монголшууд, үбэр монголшууд 49 он болотор тиимэ эрхэ сүлөөгэй түлөө тэмсэһэн байна. Нютагаа эрхэ сүлөөтэй болгохо гэжэ. Тиигээд тэрэмнай һүүлдэ Энэдхэг руу ябаад, тэндэ тиимэ Үбэр Монголой, юу гэжэ хэлэхэб, тэрэ нэгэ засагай газарынь гэхэ гү, правительство в изгнании гэһэншни үү, тиимэ газар байлгаха гэжэ түлэбэлжэ байха үедэнь, баһал энэмнай хуу тэрэл гүрэн түрэнэйл юумэн болоно гээшэ ааб даа, политика гэхэ гү, Монгол руу урижа асараад, Монголдо нилээд байжа байгаад, һүүлдэ Хитад руу һүргэн тушаажархёо. Тиигээд Хитадтаа баһа түрмэ юумэндэшье һууһан, тиигээд һүүлдэ түрмэһөө гаргаа. Тиигээд 66 ондо наһа бараһан Дэмчиг Доноров гэжэ хүнэй тиимэ нэгэ һонин музейёөр ябаһан аабди. Тиигээд тэндэһээ юу руу, Бээжэн хото руу Нараюугаа оложо, хонходожо, би Бээжэн дээрэ байнаб гэхэдэм, Бээжэнээр гэртээ бусаһан би. Нэгэ һүни соо тиихэдэ аргагүй һонин нүгөө унтаад ябадаг гоё гэгшын автобусууд Хитадтамнай байдаг юм байна. Нүгөө харгыниинь тэдэнэймнай һайн. Тиигээд лэ үдэшэлэн, жэшээнь, нэгэ һүниин 10, 11-дэ гү автобуста һуугаад лэ, үглөөгүүр 5 сагта Бээжэн дээрэ буушоо һэм би. Тиихэдэмни Шэнэхээнэй хүбүүдүүд угтаад, Сэсэгмаа дуушамнай эльгээгээ, тиигээд лэ Нараюу хүштэр хүргэжэ үгөө һэн. Тиигээд лэ Нараюуда ошоходомни, Нараюумни хэлэнэ: «Тётя Жанна, я не могу найти ноты», — гээд лэ, ха, тэрэмнай нүгөө Улаан-Үдэдэ олон жэл байһан хадаа, ха. Ородоор, ород буряадаа холижо байжа хөөрэлдэнэбди тэрээнтэеэ. Тиигээд нэгэ нотыень олоод, энэ «Улаалзай» гэдэг дуунайнгаа нотыень олдоно гү, зэ, тиигээ һуугаад бэшыш даа гэнэ баһа. Тиихэдэнь лэ «Заново, что ли?» гэжэ байгаад лэ тэрэм, тиигээ һуугаад лэ, бүхэли үдэр хоюулан тэндээ үнжөөбди. Тиигээд лэ хэдыхэн, хэды минут соо гэжэ хэлэхэ юм бэ, 10, 15 минут соо һуугаад лэ, тэрэмнай нота руугаа, тэрэ дуунайнгаа энэ дуунайш үгэнүүд байна гэжэ үгыень урдань табихадамни. Тиигээд тэрэмни һанааб гээд лэ, тэрэ юугээ, нотые хуу гараараа бэшээд лэ намда үгөө. Тиигээд үдэшэлэн намайе аэропорт руу абаашаа. Тиихэдээ аэропорт ошохынгоо урдахана баһа нэгэ «Номадик» гэдэг хамталигай юуень, концертдэнь ороод гараа һэмди. Тэндэ Бээжэн хотодомнай ехэ һонин тэрэ үедэ, юу гэжэ хэлэхэб, нэгэ тиимэ нэгэ музей, нэгэ соёлой түб шэнги нэгэ бишыхан, Бээжэн хотоной нэгэ талдань лэ байнал даа, юун гээд нэрэтэйб даа, би мүнөө мартаад байнаб, аха. Мүнөө тэрэ хүн зон ошоходоол, тиишээл ошообди, тэндэ ехэл гоё газар гэдэг лэ даа. Тэндэ «Номадик» хамталигай, нүүдэлшын «Ая-Дуун» фестивальда ерэһэн хамталигай концертынь хараад, тиигээд лэ саашаа юун хүрэтэр ошообди, аэропорт хүрэтэр. Тиихэдээ ехэ гайхаа һэм би, нараа юу, ехэ һайн хитад хэлэтэй болошоод ябаа тэндэ. Тиимэ тусхай һургуули юумэндэ һураа бэшэ, ород хэлэтэй, монгол хэлэтэй, буряад хэлэтэй, тиигээд тэндэхинэ хэды соо, Үбэр Монголдо, Бээжэндэ хүдэлжэ байхадаа. Тиигээд тэрэ хитад хэлэтэй болошонхой гээд лэ ябахадамнай, таксист юумэн тэндэ ябахадаа лэ хуу хөөрэлдэжэ ябаа һэн, аха. Хүгжэмшэн хадаа хэлэндэ тиимэ юутэй байна. Абьяастай, аха. Абьяастай байна гэхэ юм гү. Аха. Зэ, тиигээд Нараюугайнгаа бүтээлнүүдые шагная, аха. «Дүүжэн даажан» гэһэн дууе «Мүнгэн хонхонууд» дуулана. Үгэнь Цырен-Дулма Дондогойн, тиихэдэнь «Улаалзай» гэһэн дуу болбол Жан Зимин бэшэһэн байна, Сарюна Бимбаева дуулана. Дуун хамбы. Караван песен. Хүндэтэ радио шагнагшад, июлиин 31-дэ урид үзэгдөөгүй, манай Буряадай олониитын хараагүй ехэ тоглолто болохоёо байна. Хоёр ороной үхибүүд Ород драмын театрта һайхан эб найрамдалай оршон байгуулан, һайхан тоглолто харуулха. Эгээл тиимэһээ энэ мүнөө бидэ студидэ хүгжэнтэ хамбышанар, Буряад ФМ радиогой захирал, Буряадай олониитэдэ үнинэй мэдээжэ сэтгүүлшэн Жанна Чимитовна Дымчикова. Уряад байнабди, хүлисөөрэгты. Тиигээд энэ, Жанна Чимитовна, энэ хоёрдохи дискдэ, энэ «Мүнгэн хонхонуудай» хоёрдохи дискдэ «Алтаргана» гэжэ дуун байна. Алтарганын гимн. Алтарганын гимн, аха. Энэмнай үхибүүднай арадай дуу дуулаа гээшэ гү? Энэ дуун болбол Алтарганын гимн гэнэбди, хүгжэмынь Пүрбэ Дамирановай, үгэнь Дондог Бальжинимаевай. Аха, Сарюна, «Буряад үнэндэ» хүдэлдэг хадаа Дондог Бальжинимаевай дуу мэдэхэ байхаш, а? Юуб гэбэл, аха, Дондог Бальжинимаевнай 90-ээд онуудаар гээл даа, хүдэлжэ байхадаа тэрэ ямар һонин статьянуудые гаргадаг һэм даа, тэрэ перестройкын, шэнэ үеын эхилээд байхада, тэрэл буряад арадай ёһо заншал юумэн тухай хэлээд лэ, ямар һонёор хуу уншадаг һэм бибди. Тиигээд энэ 2005 оной зуун гэжэ хэлэхэ юм гү, Дондог Бальжинимаевые би таниха байгааб. Тиигээд 2006 оной үбэл Дондог Бальжинимаевтай нэгэ уулзахадаа, Алтаргана болохоо байгаа 6 оной зундаа. Тиихэдэнь Алтарганын сценари бэшыт даа гэжэ бидэн гуйгаабди. Тиихэдэмнай шүлэглэжэ ехэ нэгэ һонин сценари бэшэһэн юм ба Дондог Бальжинимаев. Тиигээд Дондог Бальжинимаев өөрөө Алтаргана болотор нүгөө байгаашьегүй бурхандаа ябашоо һэн, аха, хабар тээшэ гэжэ һананаб. Тиихэдэнь энээхэн хэды бэшэһэн юумэнүүдынь нэгэ хоёр-гурбан дуун болоо һэн. Тэрэ бэшэһэн сценари сооһоо бидэ шэлэжэ абаад, тиигээд энэ Алтарганын гимнын хүгжэмыень Пүрбэ Дамиранов бэшээ. Тиихэдэ тэрэниие гимншье гээгүйбди бидэ, мүн лэ Алтарганын нэгэл дуун гээ һэмди. Тиигээд тэрэ дууень Галина Шойдагбаева дуулажа, тэрэ 2006 ондо энэ стадион 25-летия гэнэ гээбди даа, тэндэ энэ дуун анха удаа зэдэлээ һэн. Тиигээд энэ хоёрдохи дискые бидэн гаргахадаа, «Аша зээнэрэй дуун» соогоо энэ Алтарганын гимн гээшые үхибүүдээр дуулуулаабди. Тиигээд 2016 оной 10 жэл болоод байхада, энэ Алтарганын гимн 100 гаран бишыхан хүүгэд гаража дуулаһан байна. Тиихэдэнь би энэ хэды шүлэгыень Дондог Бальжинимаевай бэшэһэн уншахаб. Аадар мүндэр шуурганһаа айгаагүй Алтаргана, тэмсэл зоболон хашалтые тэсээлшэ, буряад арад. Зунай аяма халуунһаа зүдрөөгүй Алтаргана, түүхын харанхы гүн сооһоо түрэлөө алдаагүй буряад арад. Ямар бэлигтэй, бодоод үзэхэдэ, юрын лэ үгэнүүд адли ямар һайхан шүлэг болошоһон байна гээшэб. Дондог Бальжинимаев элүүр мэндэ ябаа һаа, ямар ехээр хүхижэ, энэ суугаад үхибүүдые шагнаха юм даа. Тиимэ, аха. Зэ, мүнөө энэ дуу шагная, «Мүнгэн хонхонууд» дуулана. Мүнгэн, Жанна Чимитовна, мүнгэн хонхонууд үхибүүдэй студиин дуунууд гол түлэб эжы аба тухай, хани нүхэсэл тухай гээд лэ бүхы энэ ажабайдалаймнай, ажабайдалнай гэхэ юм гү, ажабайдалаймнай гээл, һургаалшье гэхэдэ болохо, һургаал заабаришье болохо гэхэдэ болохо, нэгэ тиимэ һайхан дуунуудые дуулдаг. Тиигээд энэ дуунуудые яагаад шэлэдэг гээшэб, ямар сэдэбээр, юун тухай дуун байха ёһотой гээшэб гээд, энэ багшанар лэ, хүгжэмшэд, багшанар, таанар шэлэнэ гээшэт, тиимэ гү? Тиимэ. Тиихэдэ энэ хоёрдохи диск соо ороһон «Эхэ нютагай үреэл» гээд дуун байна. Энэ дуу заабол дуулаг лэ даа гэжэ би энэ хоёр багшанартаа хандаһан байнаб. Юуб гэбэл, энэ мэдээжэ дуун Бадмаханда Цыренжапова, Баяр Батодоржиев хоёрой дуун. Аха, Сарёна, ши мэдэхэ байхаш, тэрэ юун, Бурфакта һураһан хадаа. Бурфагай оюутад, Бурфагай багшанар гээл даа. Хуу бултал энэ дуу дуулдаг бэшэ гү, ха? Тиигээд үнэхөөрөө тэрэ таанад тэрэ урид Үбэр Монгол тухай хөөрэхэдөө тэрэ музейдэ ороһоноо хөөрөө һэмнайт. Тиигээд энэ түрэһэн нютагаа, эхэ ороноо хамгаалха, түрэһэн нютагайнгаа түлөө тиигэжэ оролдохо нэгэ тиимэл нэгэ мэдэрэл түрүүлдэг. Тиимэ, тиимэ, аха. Тиигээд би баһа гайхаа һэм би. Энэ монголнууднай дуунуудынь баһал мантал абаад лэ сэдэбтэй байдаг, аха. Баһал энэл эжы абаяа магтаха, эхэ нютаг гээд лэ, аха. Өөрынгөө түрэһэн тоонто нютагаа магтаһан тиимэ дуунтай байдаг. Энэ мүнөө залуушуул болоходоо баһа нэгэл ондоо урасхал болоһон шэнги байдаг. Тиихэдээшье баһал сэдэбынь гээд лэ тойроод лэ ерэхэдээ, тэрэ нөөхил сэдэб лэ болоод лэ байжа байдаг, аха. Тиигээд энэ «Эхэ нютагай үреэл» гэһэн дуунай шүлэг бэшэһэн Бадмаханда Цыренжапова Мэлэ нютагай Захааминай гэжэ би мэдэхэ байгааб. Тиигээд нёдондо жэл нагасынгаа аша хүбүүнэй түрэ дээрэ энэ эхэнэртэй би танилсаһандаа ехэ баяртайб. Гэнтэ нөөхи үгэ хэлэжэ байхадань ойлгооб, тэрэ эхэнэр байна хаш даа гэжэ. Тиигээд хоюулан танилсаад, аха, заабол манай радиодо ерээрэйгты гэжэ хэлээ һэм би. Үшөө ерээгүй байна. Тиигээд шүлэг бэшэдэг Баяр Батодоржиевтай хэды хоёр-гурбан һайхан дуунууды сохом бэшэһэн лэ даа. Тиигээд энэ манай үхибүүд «Эхэ нютагай үреэл» гэһэн дуугаа баһа мүнөөдэр бэлэг болгон радио шагнажа байһан зондоо барихань. Энэ дуумнай баһал клиптэй байха. Аха, юу, интернет орожо олоод харахадатнай болохо. Дуун хамбы. Караван песен. Жанна Чимитовна, энэ үхибүүднай, гүлмэрхэн жаахан үхибүүднай зосоо гасаагүй сэбэрхэнүүд, һайханууд, хоолойньшье нэгэ ондоохоноор зэдэлдэг гээшэ ааб даа, томошуулда ороходоо. Тиихэдэ энэ удаадахи та ямар дуу дурадхаха хүсэлтэй гээшэбта радио шагнагшадта? Энэ шэнэ гурбадахи дискэнгээ «Үбэл ерээ» гэһэн дуу дурадхахамнай. Юуб гэбэл, нүгөө, жэшээнь, манай радиодошье гээл даа, гээд лэ үбэл болоходонь гэхэ гү, шэнэ жэл болоходонь гү, энэ дуумнай, хүүгэдэй дуун үсөөн байна гэжэ хөөрэлдөөд, үбэл тухай дуу хэе гээбди. Тиихэдээ эгээл багашуулнай дуулаһан байна нэгэдэхеэр. Хоёрдохёор гэхэдэ, энэ дуумнай Сэлэнгын диалект дээрэ, нютаг хэлэн дээрэ бэшэгдэһэн байна. Санжайжин Ичигма бэшээд, тиихэдэнь Ноёхоной нютаг хэлэндэ манай Буряад ФМ-дэ хүдэлдэг Сэлэнгын аймагай сурбалжалагша Жанцанова Баярма тэрэниие оршуулһан байна. Тиихэдээ зарим үгэнүүдынь, жэшээнь, «үбэл ерээ» гэхэдэнь би һурааб, энэшни «үбэл» гэдэггүй юм гүт гэжэ тэрэ монгол дадалаараа. Тиихэдэ үгы, үгы, бидэ «үбэл ерээ» гэдэгбди. Тиихэдээ «цас» бэшэ «цасан» гэдэг юм байна. Тиигээд баһа хэды хэды үгэнүүдынь аргагүй һонинууд. Тиигээд энэ һүүлдэ энэ диск абаад, тэрэ нүгөө буклеттэй байдаг. Буклет соонь энэ дуунуудаймнай үгэнүүд байха буряад хэлэн дээрэ, тиихэдэ ород хэлэндэ оршуулаатай байха. Тиихэдээ тэрэ Сэлэнгын диалектһээ, жэшээнь, тэрэ өөрынгөө хори буряад хэлэндэ гү, али ямар хэлэндэ болгоходо, тэрэ яһала бэлэхэн байха лэ даа. Аха. Тиигээд энэ мүнөө шэнэ дуу шагная, «Үбэл ерээ» гэһэн. Үбэл ерээ, үбэл ерээ, үргэн жабар засаг абаад, үдэр бөөгэн шүни орто үлгэн дэлхэй нэрөө баряа. Цасан соо, цасан соо, захил заа оршоно, Сэлэнгын мүшэдөө шэнэ жэлнай шэмэгдээ. Цасан соо, цасан соо, захил заа оршоно, Сэлэнгын мүшэдөө шэнэ жэлнай шэмэгдээ. Тэхэр жэлэй түбшэн дабаа, шэнэ сагаа үреэл хэе даа. Бэлэг сэлгеэ, жаргал шэрээ, баян ээлжээн бүжэг ерээ. Цасан соо, цасан соо, захил заа оршоно, Сэлэнгын мүшэдөө шэнэ жэлнай шэмэгдээ. Цасан соо, цасан соо, захил заа оршоно, Сэлэнгын мүшэдөө шэнэ жэлнай шэмэгдээ. Цасан соо, цасан соо, захил заа оршоно, Сэлэнгын мүшэдөө шэнэ жэлнай шэмэгдээ. Цасан соо, цасан соо, захил заа оршоно, Сэлэнгын мүшэдөө шэнэ жэлнай шэмэгдээ. Жанна Чимитовна, энэ «Мүнгэн хонхонуудай» гурбадахи диск хаана абахаар гээшэб? Энэ гурбадахи дискынь Ород драмын театрта 7 һарын 31-дэ тоглолтынгоо үедэ бидэн тэндэ абажа болохо, тиихэдэнь һүүлдэ баһа энэ дэлгүүрнүүдээр табихабди даа. Энэ үндэһэнэй номой сангай, юу, нэгэ ном худалдадаг бишыхан дэлгүүр байдаг, «Зам» гэхэһээ эхилээд лэ «Полином» юумэнүүдээр хуу табигдаха байха. Тиихэдээ баһа тэрэ ород драмын театр соо тэрэ һуужа байһан харагшадтаяа баһа нэгэ хэды наада юумэ хэжэ байгаад, баһа бэлэг болгон барихабди энэ дискые. Мүнөө энэ шэнэ дискын нэгэ дуу шагнажа болохо гү? Тиие. Эдэ дуунууд сооһоо намда ехэ ямар дуун һайшаагданаб гэхэдэ, «Золтойл би» гэһэн нэрэтэй дуун. Энэ дуунай үгыень Санжажин Ечигма зохёогоо, хүгжэмыень Жалцанова Сарантуяамнай. Энэ 13 дуутай шэнэ дискымнай хүгжэм зохёогшо энэл хуу Сарантуяа багшамнай зохёогоо. Тиихэдээ энэмнай соо шэнэ дуунуудтай диск болоно. Тиигээд энэ дуу хэн дуулнаб гэхэдэ, Нарана Бурхиева гээд нэрэтэй басаган дуулна. Яруунын аймагай Эгэтын Адагай дунда һургуулиин һурагша болоно. Тиихэдээ энэ Наранамнай Ринчин Бурхиевай басаганиинь болоно. Тиигээд энэ дуунайнь үгэниинь хадаа баһал тэрэл Наранда хуу зорюулагданхай. «Түхэриг Добын энгэр дээрэ түрөөб» гэхэһээ эхилээд лэ, «Абамни хүгжэм зохёоно, эжымни дуугаа дуулана» гэжэ байгаад лэ. Юуб гэбэл, Ринчин Бурхиевай дуунууд хуу бултанда мэдээжэ, дуулаһан гээд эжынь, соёлой байшанда хүдэлдэг, дол һургуулида һурахаһаа хойшо дуул дуулажа ябадаг, дуушан гэр бүлын, тиимэ эбтэй гэр бүлын басаган байха. Дуулаһан Лыгденова байгаа, мүнөө Бурхиева болонхой. Тиигээд энэ Нарана Бурхиевая, Ринчин Бурхиевай басаганай дуулаһан дуу мүнөө шагная, «Золтойл би». Номин сэнхир огторгойн наранай туяа жэргэһэн, түхэриг Добын энгэр дээрэ тэнжэн ябаха золтойл би. Абам хүгжэм зохёоно, аялгань зөөлэн эрэ хуу, урасхал долгёор мэрэлзэн, уярана даа зүрхыем. Урдам байһан харгынууд утаһан бүһэ һануулаа, һолонгын үнгөөр гэрэлтэл харуул юртэмсэ тоонтомни. Эжым дуугаа дуулана, элигым жэгнэн байһан шуу, үреэлдэл гоёор соностоо уяна нэмшэмэг юу. Караван песен. Жанна Чимитовна, энэ аяар 53 дуунуудые багтааһан гурбан диск бүтээхын тулада хэды ехэ ажал хэгдээ гээшэб. Гансашье эмхидхэлэй талаар, уран һайханай талаар, тиихэдэ мүнгэ танганай талаар нилээн баһа гаргаша байгаал даа энэ хэрэгтэтнай. Хэн туһа үзүүлдэг лэ зон байһан лэ байха. Тиимэ. Нэн түрүүн хэлэхэдэ, энэ диск бүтээхэдээ, энэ гүрэн түрэмнай лэ ехээр туһалаа гэжэ хэлэе. Тэрэ эхиндэнь би хэлээ һэм би. Тэрэ соёлой яаманай талаар туһаламжа үгтөө, тиигээд энэ хүдэлһөөр байтарнай, юунэй, нүгөө программа бии болоо гээшэ ааб даа, буряад хэлэеэ сахин хүгжөөхэ, хадагалха гэһэн. Тэрэ программын түсэлөөр ороод, нүгөө правительстводо грантуудые бэшэдэгбди, тиихэдэнь соёлой яаманда баһа грантуудые бэшэдэгбди. Тиигээд лэ энэ ажалнай нилээн ябаа гээшэ. Юуб гэбэл, энэ клип юумэнһөө эхилхэдэ, энэ нилээд ехэл мүнгэн гаргажа хэрэгтэй. Тиихэдэнь хажуудань баһал тэрэл үнэн сэдьхэлһээ туһалжа байһан зон гэжэ хэлэел даа. Юуб гэбэл, энэ ехэ ажалые, нүгөө тэрэ грантын мүнгэн байхада, тэрэмнай ехэ мүнгэн байдаггүй. Тэрэ бүхы хуу 100% хубииень тэрэ тиижэ хаадаггүйл даа. Тиихэдэнь тэдэмнай нүгөө хэжэ байһан ажалайнгаа гээл даа. Жэшээнь, нэгэ 50 хуби хүнгэлэлтэ хэжэ байгаад лэ, тэрэ хүдэлжэ байһан зонууднай хуу хүдэлдэг. Тиихэдээ энэ ехэ олон дуунуудай аранжировкануудынь гэжэ хэлэел даа, Улаан-Баатарай Брос Рекордс компаниин захирал энэ Машалайн Болд манда ехэ туһалһан байна. Энэмнай ехэ үнинэй манай танил, «Сагаан һара» фестиваль хэдэг байха үеһөө гэжэ хэлэел даа. Тиихэдээ энэ компаниин аранжировщигууд Амар Заяа, Эрдэм Буян гэхэ эхилээд лэ, энэ минии нюдэндөө нүгөө хараашьегүй хүбүүд аранжировщигууд гэжэ хэлэе. Юугээр, интернедээр нотын эльгээхэдэл, аранжировкыень хуу бүтээгээд эльгээжэ байһан зон баһал олон байна. Тиихэдээ түрүүшын дискые бидэн Николай Силин гэһэн звукорежиссёртой сугтаа хүдэлһэн байнабди. Манай Улаан-Үдын дуушад хуу танидаг. Энэ ехэ бэлигтэй хүн. Тиигээд хоёрдохи, гурбадахи дискэдээ бол бидэн баһал энэ Улаан-Үдэнгөө аранжировщигуудтай хүдэлжэ эхилээбди. Эдэмнай баһа олон байха. Алагуй Егоров, Евгений Гергешкинов, Павел Карелов гээд. Тиихэдэнь баһал олон ондоо хотонуудай аранжировщигууд, Улаан-Баатар, тиихэдэнь Москвада Сарантуяа багшамнай байдаг хадаа, Москвагай олон аранжировщигууд энэ ажалдамнай оролсоһон байна. Бултандань баһал хуу һайниие хүргэнэбди. Тиигээд Тиигээд энэ юун, мүнгэнэй талаар түрүүшын энэ дискүүдые хэжэ байхадамнай Баяр Дашиевич Цыренов аргагүй туһалһан байна. Аха, хэдыдэхи Сарантуяа багшаяа нүгөө Москва хотоһоо асарха, ерэхэ гэхэ гү, тэрэ харгымнай мүнгэнүүдые хуу өөр дээрээ даажа абадаг байгаа. Би Баяр Дашиевичтэ баһал энэ радио шагнагшадайнгаа зүгһөө, манай зүгһөө һайниие ехэл хүргэхэ мүнөө дуратай байнаб. Юуб гэбэл, сугтаа бүтээһэн энэ дуунуудымнай мүнөө болбол энэ хангай дайдымнай сахюусад бурхад, радио шагнажа байһан энэ олон зомнай, хөөрхэн жаахан хүүгэдэйнгээ дуу сонсожо, баясан шэг шарайгаа сэлмээжэ, сэдьхэл бодолоороо тэнижэ байһан байха гэжэ найданаб. Тиихэдэнь энэ хоёр дискэдэмнай оролсоһон дуунуудаараа оперно театрын гол дуушадай нэгэн Ольга Жигмитова байха. «Нойр» гэһэн дуу зохёогоо һэн. Тиихэдэнь хоёрдохи дискэдэмнай «Басагандаа» гэһэн дуу зохёогоо. Тиигээд залуу бэлигтэй дуушан Арюна Мункуеватай сугтаа дуулаһан байна. Ольга Жигмитова «Басагандаа» гэһэн дуу. Энэ дууень мүнөө шагнахамнай гү? Тиимэ, мүнөө шагная. Хүгжэмынь Жалсанова Сарантуяа зохёогоо, шүлэгынь Санжайжан Ечигма. Эрьенсэг түби дэлхэйдэ эхын жаргал юун һайрсантай, бурханһаа үгтэһэн бэлэгни, басагамни, хөөрхэн үримни. Сэлмэг нюдөөрөө харахадаш, сэсэгүүд һалбарна сэдьхэлдээ. Үдэр һүни илгаагүй үргэн тэнжээн дэлхэйдэ, урин гоёор мэлсэд, улаан наран дэлжэгнэд, эжымни, алтамни, эгээ сэнтэхэн хүмни. Дангинам хэзээш түшэгтэйш, дүнгэн хүтэлхэ ахатайш, анханһаа үндэр заяатайш, арюухан харгытай ябаарай. Алтан хараасгай шубуундал аласхан холые дабаарай. Эжыхэн һэриш сэбэрхэн, эльгэ зүрхөөр дулаахан, һара мэтэ шарайтай, һайхан арюун сэдьхэлтэй. Эжымни, нарамни, эгээл дуратай хүмни. Жэлэй дүрбэн сагта басагамни жэргэн дуулан золтой хододоол ябаарай. Эжы мүндэр наһа наһалаарайт, энхэрэл дүүрэн ажалнай харюухай. А энэ «Мүнгэн хонхонууд» гэһэн үхибүүдэй студидэ ябадаг басагад хүбүүднай оперын ехэ дуушантай дуулаха иимэ арга боломжотой байна гэжэ мүнөө харабаб, мүнөө шагнабабди. Тиигээд энэ одохонууд бии болонхой, Арюна Мункуева гээд. Үшөө баһал олохон жаахан одохонууд ургажа ябана. Аха, Арюна Мункуевамнай «Мүнгэн хонхонуудта» ябаагүй гээшэ гэлэй. Манай дуушан, мэдээжэ дуушан Елена Барахитова гээшэ бии болоно. Тиигээд мүнөө энэ хүгжэмэй колледждо оюутан болонхой гэжэ дуулаа һэм би. Тэрэ үедэ «Наранай туяада» гран-при абаа һэн гү, хайшан гээ һэм даа, би мүнөө мартаад байнаб. Тиигээд ехэ хоолойнь энэ дуунда таараха байхадань урижа, энэ хоёрдохи дискдээ оруулһан байнабди, ха. Тиихэдэ ехэ бэлигтэй басаган. Тиигээд энэ «Мүнгэн хонхондой» дуулдаг дуунууд соо арадай дуунууд үсөөхэн гэжэ хэлэе. Тиихэдээ энэ нэгэ дуунуудайнь нэгэниинь хадань «Борохонууд, борохонууд, хулганаамнай лэ даа» гэһэн дуу мүнөө шагная гэжэ би дурадхаха байнаб. Нэгэдэхи лицей-интернатта һурадаг Намина Цырендылыкова энэ дуу дуулана. Энэ дуун баһал ехэ һонин клиптэй байха. Жаахан басагадууд, һуунхайнууд, гоёолто юумэнүүдые хаража байха. Баһа энэ клип оложо таанар хараарайгты. Тиигээд энэ Намина Цырендылыковамнай баһа манай радиодо ерэжэ, эдир-репортёр болодог, һонин юумэнүүдые баһа хөөрэдэг, тиимэ бэлигтэйхэн басаган байна. «Борохонууд, борохонууд». Борохонууд, борохонууд, хулганаамнай лэ даа. Боролжын оёороор буун барина лэ даа. Наран хаанаб, тэнгэридэ лэ даа. Наһатан хаанаб, нааданда лэ даа. Эрьелдээд наадая, элдэбээр зугаалая. Мушхаралдаад наадая, модынхёор зугаалая. Хараханууд, хараханууд, хулганаамнай лэ даа. Хадынгын оёороор буун барина лэ даа. Үүлэн хаанаб, тэнгэридэ лэ даа. Үетэн хаанаб, нааданда лэ даа. Мушхаралдаад наадая, модынхёор зугаалая. Эрьелдээд наадая, элдэбээр зугаалая. Ла-ла, ла-ла. Ла-ла, ла-ла, ла-ла. Ла-ла. Борохонууд, борохонууд, хулганаамнай лэ даа. Боролжын оёороор буун барина лэ даа. Наран хаанаб, тэнгэридэ лэ даа. Наһатан хаанаб, нааданда лэ даа. Эрьелдээд наадая, элдэбээр зугаалая. Мушхаралдаад наадая, модынхёор зугаалая. Дуун хамбы. Караван песен. Жанна Чимитовна, энэ хоёр ороной үхибүүдые нэгэдүүлһэн тоглолто июлиин 31-дэ болохоёо байна. Энэ зургаахан лэ үдэр үлэнхэй. Буряадай талаһаа «Мүнгэн хонхонуудай» хүүгэдэй дуунай студиин дуунуудые мүнөө бидэ нилээн сонособо гээшэбди. Тиихэдэ энэ Үбэр Монголой талаһаа «Эгшэг долоон» гээд хамталиг ерэхэеэ байна. Мүнөө бэлдэлгын ажалнууд түлэг дундаа. Тиимэ бэзэ? Тиимэ, тиимэ. Үглөөдэрһөө эдэ айлшаднай буужа эхилхэнь, буряад лэ бууна. Үглөөдэр түрүүшын хэды хүн буухаа байна. 40 гаран хүн гэхэ гү. Юугээр, вагондо һуугаад, поездоор ерэнэ. Тиихэдэнь хэдыниинь самолёдоор бууха, 28-най үдэр. Хамта дээрээ эдэмнай хэды хүн ерэхэеэ байнаб гэхэдэ, 46 үхибүүн, 38 түрэлхид. Эдэ үхибүүдээ дахууланхайл буухаа байна гээшэ. Тиигээд энэ «Эгшэг долоон» гэдэг хамтлагнай, шэнэхээнэйхиднай нүхэ энэ түрүүшын диск гараһанһаань хойшо аргагүй ехэ баярлаад, хэды диск хуу бэлэг болгожо, бидэн Шэнэхээн руу ябуулаа һэмди. Тиихэдээ олон дуунуудымнай сээжэлдэдэг, дууладаг, бидэ баяртай байдагбди. «Сагаан һара» гэһэн дууемнай ехэ һонин, юу гэжэ хэлэхэб, нүхэ тайзан дээрэ нэгэ тиимэ, юу гэхэб, нэгэ зүжэг шэнги, үхибүүднай тэрэл амиды хурьга юумэ баринхайнууд тайзан дээрэ гараад лэ, ехэ тиимэ нэгэ малша айлай Сагаан һара угталга шэнги нэгэ тиимэ представлени гээд хэлэхэ гү, Үбэр Монголойнгоо телевиденидэ гараһан байна. Тиихэдэнь тэрэ «Эб найрамдалай дуун» гэжэ тэрэ суг дуулаһан дуугаа энэ мүнөө жэлэй 19 оной Сагаан һарын баһа нэгэ ехэ найр болоходонь, Үбэр Монголойнгоо телевиденидэ ошожо, эдэ үхибүүднай баһа хуу дуулаһан байнал даа. Тиихэдээ энэ дуунайнгаа нэрээрэнь «Эб найрамдалай дуун» гэжэ нэрлээ һэмди. Энэ дуумнай баһал хуу клиптэ оронхой, интернет дээрэ ороод лэ баһал хаража болоно. Шэнэхээнэй үхибүүдтэй сугтаа манай үхибүүд нёдондо жэл Шэнэхээн ошожо клип буулгаһан байна. Харин би мүнөө «Би дуратайб» гэжэ дууень шагная гэхэ һананаб. Түрүүшын дискэнэймнай дуун, шэнэхээнэй үхибүүд дуулаа, үгэ хүгжэмынь Галмандахын Баттулгын. Жанна Чимитовна, «Эгшэг долоон» гэһэн энэ үхибүүдэй хамталиг хэзээ байгуулагдаһан байна гээшэб, яагаад холбоо байгуулһан байнабта? «Эгшэг долоон» хамталиг хэзээ бии болооб гэжэ би хэлэжэ шадахагүйб. Аха, минии мэдэхээр, энэ Намуухан гэдэг дуушамнай болбол, оюутан байхадаа гү, 2008 ондо Улаан-Үдэ руу нэгэ дуунай «Сагаан һара» гэһэн фестивалиин, «Сагаан һарын одод» гэһэн фестивалиин дуунай урилдаанда ерэжэ ороһон байна. Тиигээд лэ тэрэнэй һүүлдэ нютагаа ошоод, өөрөө Намуухан тэрэ үедэ Бээжэн хотын үндэһэнэй ехэ һургуулиин урлалай һалбариие һалбарида һурашаа байгаа. Тэрээнээ дүүргээд, Шэнэхээн нютагаа ошожо, нүгөө Хүлэнбуйр хотынгаа дуу хүгжэмэй, Хүлэнбуйр хотынгоо дуу бүжэг зүжэгэй хүреэлэнэй дуушаниинь болоһон байна. Тиигээд өөрөө болбол суута урнаа багшын шаби байха. Аха, минии һанахаар лэ, Шэнэхээн баруун һомоной сагаан малгай хуасай халтай ехэ бэлигтэй басагадай нэгэн болоно гээшэ. Тиигээд нүгөө жаахан тиимэ буряадайнгаа һүл дээжэ үргэжэ, сахижа байһан Шэнэхээн нютагтаа байхадаа нүгөө дуунуудта дуратай, арадайнгаа дуу гээшые мэдэхэ. Тиихэдээ энэ болбол «Эгшэг долоон» хамтлагтай хүдэлхэдөө, тэрэ Хүлэнбуйр хотынгоо чуулганда хүдэлжэ байхадаа, хажуудань сүлөө сагтаа буряад үхибүүдтэеэ сугтаа хүдэлдэг байна. Энэ Дашасагбын Дандартай сугтаа. Тиигээд Намуухантай хайшан гэжэ энэ диск юумэеэ хүргэжэ үгэһэнөөшье би һананагүйб мүнөө. Тиигээд лэ нэгэл хөөрэлдэхэдөө, энэл дуунуудыетнай дууланабди гэжэл хөөрөө һэн. Тиигээд WeChat-аар холбоо тогтоогоод лэ, хаяа хөөрэлдэжэ байдагбди. Тиигээд энэ мүнөө өөрынгөө нютаг тухай, «Алтан Харгана» гэһэн Шэнэхээндэ нэгэ һайхан газар байдаг. Энэ дуу болбол Шэнэхээнэймнай мэдээжэ наасамжа шүлэгшэн үгын зохёогоо, тиихэдэнь Сэсэгмаа дуушан хүгжэмынь зохёогоо, мүнөө Намуухан, Заяатын Намуухан «Алтан Харгана» гэһэн дуу дуулана. Дасан хиидэгээн хоймортой. Жанна Чимитовна, энэ олон түмэн хитадууд соо үндэһэн хэлэеэ алдаагүй, ёһо заншалаа баримталһаар ажаһуудаг Шэнэхээн нютаг руу ошодог һаа гэжэ хүсэн мүрөөдэн байдагби. Тиигээд энэ Шэнэхээнэй буряадууд тухай түүхэ баримтануудые нилээн уншаһан. Тиихэдэ энэ Шэнэхээнэймнай мэдээжэ дуушан Сэсэг Магай дуунуудые ехэ дуратайгаар шагнадаг. Мүнөө энэ үхибүүдыень нюдөөрөө хараха арга боломжотой байһандаа ехэ тэсэ ядан хүлеэжэ байнаб гэхэдэ болохо. Тиимэ, тиимэ. Юуб гэбэл, энэ бишыхан дуушаднай мүнөө ерэхээ байһан, 46 хүүгэд ерэхээ байна. Одоол зүрхэеэ нээжэ, харагшадаа баясуулха бэлэн байна. Эдэмнай ехэнхи үхибүүдынь анха удаа Улаан-Үдэ буухаа байна. Тиихэдээ ямар зон Улаан-Үдэдэ байдаг юм бэ гэжэ эдэмнай хараха. Үйлсөөр ябахадаа ород зониие харахадаа эдэмнай ямараар гайхажа харахаб эдэмнай. Тиигээд байхадаа эдэ үхибүүднай нүгөө үндэһэн арадайнгаа буряад хубсаһаяа харуулха бэлэн. Тиихэдээ би ойлгоо һэм би, «Эгшэг долоондо» баһа нэгэ барга үхибүүд ябадаг гэжэ. Тиихэдээ Хүлэн бэеэрээ олон үндэстэнэй баһа хубсаһыень харуулха байха эдэ үхибүүднай. Үхибүүн бүхэниинь хоёр чемодантайл элдэб хубсаһануудаа эдэмнай олодохи хубсаһа һэлгэхэ байха гэжэ би һанажа байнаб. Тиигээд яһала хуу бэлдэнхэйнүүд, час үлүүтэй программа зохёонхойбди гэжэ хэлээ һэн Намуухан. Тиигээд нүгөө ямар аяар час үлүүтэй гү, тэрэнээ али хасаха байгаа юм гү гэхэдэнь, орол хасахаш гэхэдээ, харин юугээ хасаха гээшэбибди гэжэ зобошоод байнабди гэжэ хөөрөө һэн. Тиигээд юун гэжэ хэлэхэб даа, Сарюуна Шэнэхээн руу ошохо байгааб гэжэ һанажал байнгүйгөөр дулаан орон руу, Вьетнам, Таиланд ошонхойгоор нэгэдэхи Шэнэхээн лэ ошохом гээд лэ ошоод лэ ерэхэдэ, тэрэ хүндэ юумэн бэшэ, һуугаад лэ ябашахада холошье бэшэ гээшэ ааб даа гэжэл би һананаб. Тиигээд энэ үхибүүдтэй суг, энэ олон жэл соо хүдэлжэ байһан буряад үхибүүдтэеэ нилээд ехэ юумэ гаталжа гаража байһан Намуухан багшада би һайниие хүргэхэ байнаб. Энэ манай дуунуудые дуулажа, иигэжэ Хитад гүрэн соо мэдээжэ болгожо байһандань. Тиигээд энэ Намууханайнгаа дуулаһан баһа нэгэ дуу сонсоё гэжэ дурадхаха байнаб. «Нютаг» гэһэн нэрэтэй дуун, энэмнай Халхын буряадуудай зохёоһон дуун гээл даа. Үгэнь Сэндэн, хүгжэмынь Чинзэригэй. Заяатын Намуухан. хамбы. Караван песен. Мүнөө бидэ Үбэр Монголые түлөөлхэ «Эгшэг долоон» гэжэ үхибүүдэй хамталигые хүтэлэгшэ, Шэнэхээндээ мэдээжэ Заяатын Намууханиие шагнабди. Энэ 31-дэ үнгэрхэ тоглолтодо Заяатын Намууханиие соносохо арга боломжо байха гээшэ гү? Байха даа, байха. Юуб гэбэл, энэ хамталигаймнай хүтэлэгшэд гэжэ хэлэел даа, Сарантуяа Жалцановамнай өөрөө дуу дуулаха. Тиихэдэнь энэ Үбэр Монголһоо ерэһэн Дашасэгбын Дандар, энэ Намуухан хоёрмнай баһал өөһэдынгөө дуулаха дуунуудаа баһал хуу бэлдэнхэй, бэлдэжэ байна гэжэ хэлэе. Тиигээд энэ хоёрдохи хүтэлэгшэниинь Дашасэгбын Дандар баһал энэмнай буряад хүбүүн. Дандар нэгэ һургуули дүүргээд, хэды сооб даа, жэл юм гү, али хахад жэл юм гү, Улаан-Үдэдэ байһан. Би эгээ түрүүн Дандарые яагаад хараабиб гэжэ хөөрхөө һананаб. 2000 ондо энэ олон улсын, улас хоорондын «Сагаан һара» гэһэн фестиваль анха удаа энэ Монголой, Үбэр Монголойнгоо гээл даа, дуушадые хуу уриһан байнабди. Тиигээд тэрэ отборочно шатаниинь, түрүүшын шатаниинь болоходоо, «Үльгэр» театр соо болоо гэжэ һананаб. Тиихэдээ тэрэ ерэһэн дуушадай заявкануудыень суглуулжа, би фойе соонь һуугааб. Тиигээд нэгэ юумэ жаахан гээл даа, һа, бэеэрээ юм гү, тэрэ үедэ намдал жаахан лэ гэжэ һанагдаа, нэгэ набтархан бэетэйхэн нэгэ хүбүүн ороод, нэгэ ялалзаһан нюдтэй ороод гэнтэ һураа: «Урилдаан эндэ болохо гү?» Би тиихэдэнь гайхаад, ямар урилдаан гэб, а? Нүгөө ганса мори урилдаан гэжэ дуулажа һуршанхай. Тиихэдэмни: «Дуунай урилдаан эндэ болохо гү?» гэбэ. Тиихэдэнь: «Ой, эндэ болоно, болоно, болоно», — гээд лэ. Тиигээд тэрэ энэмни Дашасэгбын Дандар байгаад лэ. Яагаабди, нүгөө тэрэ заявка юумэ бэшэхэдээ, тэрэмнай тээ хуушан монголоор бэшэдэг хүн байхадань, би хэлэмээ ойлгосожо, тэрэ заявка юумэ бэшээд, тиигээд Дашасэгбын Дандар финалдань гараһан. Тиихэдэ тэрэ эгээ түрүүшын фестиваль болоходоо, тэрэмнай шанга фестиваль болоо һэн гээб даа. Хэды олон тэрэ Монголоймнай шанга-шанга дуушад ерээ һэн. Тиигээд Дандар тиихэдэ юун гэжэ дуу дуулаа һэн, Цыдыпсырин Доржиев, Цырен Шижинимаевай нэгэ нютаг тухай дуу дуулаа һэн. Тиихэдээ тэрэ видео юумэнүүд тэрэ архивна видео соо ябадаг. Дандар хөөрхэн хүбүүн, минии эжы һаа энэ хүбүүндэ аргагүй дуратай. Нэгэ хөөрхэн хүбүүн гээд лэ, һа. Тиигээд тэрэ дуунайнь, юу гэжэ хэлэхэб, плюс фонограмманиинь манда үгы байна. Аха, тиихэдээ нэгэ ондоо дууниинь байна. Талын малшадта зорюулһан дууень мүнөө шагная. Үгэ хүгжэмынь хэнэйб гэжэ мэдэнэгүйбди. Тиигээд Дашасэгбын Дандар баһал энэ дуу дуулахань, июлиин 31-дэ ерэжэ, баһал тайзан дээрэ гарахал даа. Шагная. Талын малшадай жаргал үргэн, таргай хангалтайл наран мандажа, танимар хүбүүхэл морёо хазарнаад, танхилһан басаган зэлээ мэрэнхэй. Наранай нютаг шэнги бэшэгээ тогтоон, үргэнхэн түбхээр нараатажа, үдэтэн жэгүүртэн зулам жэргээд, үбгэд хүгшэд баяраар хадагинхай. Наранай нютаг Шэбэмнай наһанай лэ буян тоонтомнай. Алдарта бүхы шэдииг мүнхэлэн, субаргалан душам нара жаргажа, шабагар тоорын мал хотолоод, амгалан амидарал үлгэгээ угтанхай. Наранай нютаг Шэбэмнай наһанай лэ буян тоонтомнай. Наранай нютаг Шэбэмнай наһанай лэ буян тоонтомнай. Наһанай лэ буян тоонтомнай. Жанна Чимитовна, энэ «Дандар» тиихэдэ энэ 2000 ондо ерээд, урилдаанда оролсоходоо, урилдаан болоно гү гээд дүтэлһэн байна гэнэт. Урилдаан гэхэдээ, мори урилдаан гээшэ гү гэжэ, тиихэдэ мори урилдаандал, мори урилдаан гээд, урилдаан гэжэ үгэ хэрэглэдэг байгаабди. Үнэн дээрээ мүнөө бидэ энэ Буряад ФМ-дэ энэ мүрысөөн гэдэг үгые хоринхойбди. Юундэб гэхэдэ, энэ буряадууднай хаа хаанагүй мүрысэбэ, мүрысэбэ гэлсэдэг. Үнэн дээрээ мүрысэхэ гээшэмнай энэ боосоо, мүнгөөр боосоо хэхэ нэгэ тиимэшүү удхатай, тиимэһэн ставки гэдэг. Ставки, тиимэһэн тула энэ зүб талынь баримталжа, урилдаха гэһэн үгэ хэрэглэжэ эхилээбди гээд радио шагнагшадта тэмсэхэ гээд үгэ. Мэдүүлжэ байха, тэмсэхэ али гэбэл. Теэд энэ, Жанна Чимитовна, энэ «Дуун хамбы» гэһэн дамжуулгамнай түгэсхэлдөө хүрэжэ эхилбэ, ерэбэ, түгэсхэлдөө оройдоо хүрэбэ гэхэдэ болохо. Энэ дамжуулгын үедэ «Мүнгэн хонхонууд» гэһэн хүүгэдэй дуунай студитэй танилсабабди. Тиихэдэ Үбэр Монголой «Эгшэг долоон» гэһэн үхибүүдэй хамталигай дуунуудые сонособобди. Тиигээд лэ энэ эдэ хоёр орон нютагуудые, Үбэр Монголые, Буряадые ниилүүлһэн һайхан тоглолто июлиин 31-дэ Ород драмын театрта үнгэрхэеэ байна гээшэ. Жанна Чимитовна, танадта түгэсхэлэй үгэ. Аха, тиигээд энэ нээрээшье энэ бидэ болбол энэ ажалаа хэжэ байхадаа, энэ бишыхан хүүгэднай хуу бултал дуугаа дуулахадань, дуугаа дуулаад байхадаа хуу булта томо болоходоо эдэмнай дуушад болошохо бэшэ гээшэ ааб даа, ехэнхинь хуу өөр өөрын мэргэжэлтэй болохо. Тиибэшье хаанашье ябахадаа эхэ нютагайнгаа нэрэ хүндыень үргэжэ, хаанашье арад түмэнөө түлөөлхэ шадалтай, түгэлдэр баатарлиг зон болоһой гэжэ этигэнэбди. Тиигээд энэ хүхюун дорюун буряад хүүгэдэймнай аялга дуунууд дэлхэй дээрэ хэзээдэшье зэдэлжэ байг лэ гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд энэ дамжуулгынгаа түгэсхэлдэ Сарантуяа Жалцановагай зохёоһон, Николай Чимитович Шабаевай үгэ дээрэ эжыдээ зорюулжа зохёоһон дууень шагнаял даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Сарантуяамнай өөрөө дуулана. Тиихэдэнь хүгжэмынь баһал өөрөө зохёоһон болоно. Энэ дуугаа 2010 ондо Улаан-Баатар хотодо дуулажа, дипломдо хүртэһэн байна. Дамжуулгынгаа эсэстэ бэлигтэй багшаяа соносохынгоо урда тээ мүнгэн хонхонуудай багша Сарантуяа Жалцановагай дуу гүйсэдхэхын урда тээ энэ радио шагнагшадта дахин дуулгаха гү? «Дуун хамбы» гэжэ дамжуулгымнай хүгжэмтэ хамбышанаар Буряад ФМ радиогой захирал, Буряадай олониитэдэ үнинэй мэдээжэ сэтгүүлшэн, буряад арадта тоогүй ехэ туһатай, ашагтай ажал хүдэлмэри ябуулжа ябаһан, хэжэ байһан Жанна Чимитовна Дымчикова ерээ. Һайн даа. Һайн даа. Манай хүндэтэ радио шагнагшадта бултандань би баярые хүргэнэб, аза жаргал, амгалан байдал үреэнэб. Уулзатараа баяртай. Баяртай. Хүлеэн, хүлеэн һууна ха.